Caan ṭha in petu kan Pathian sunglawi sin seh. Tuizan ah Pathian thu kan ngaitlang ding ih ka duhmi cu hi thil pathum tel loin a cang thei lo timi thu a si ding. Pathian thu thianghlim zohtlangnak kan nei ding. Hebru bung 9 sung ih ta a si ding ih neta deuh ah a sung thu ah ka lut sal ding. Tuzan ah thupi ding ih ka duhmi cu himi pathum tel loin zianghman na tuah thei lo timi a si ding. Ka pa hi mi rethei a si lo, milian tuk khal a si lo nain mi zaran a si ko. Ekah 200 in 300 tiang a kaumi hmuan innsang hrang ih tuahmi North Carolina ah a nei. A bank sung ka zoh dah lo, ziangzat a nei timi khal ka thei lo nain mi tlasam a si lo. Kum tin suit mawite kan lei thei, Zarhte zan tinte pianga man ice cream kan ei thei, mi nuam aw tawk kan si ko. Immanuel Kant once in a timi cu, milian timi cu a neihmi thilri kha si loin, a neih lomi khal ih thil a tuahmi theimi kha a si, a ti. Na neihmi ruangah milian na si lo ih, cumi um lo khal ih na tuah theimi kha a si sawn. Hi thu a simmi ka mang ringring, hi thu na ruah tikah na mang bang ve maw? Hitin kan ruat pei. Kan nauhak lai ahcun lamzin kapah kan veivak ih mi in in thawi ding, in siatsuah ding ti vek kan ruat dah lo. Mi that ti vek khal kan thei dah lo. Leitlun ih nauhak nuam bik kan si ding tiin kan rak ruat dah. Zing nisuak in nitlak tiang hna kan ṭuan. Ka nu in zing nazi 5 le khuai ah zingtin thawhhlam in tuahsak. Cumi lai ah ziangtluk kan sual kan thei aw dah lo. Pathian thu in himi pathum tel loin zianghman nan tuah thei lo in timi a um. A pakhatnak cu Hebru bung 9 cang 22 ah kan hmu. Thisen luang loin sual ngaidamnak a um lo, a ti. Phundang in kan sim asile Jesuh kha cross ah thi loin a thisen luang lo sehla ziangtihman in sual ngaidam na si lo ding tinak a si ih kumkhua thihnak ah na feh ding. Semtirnak in Thuphuan Thiang hi thisen luangmi lawnglawng an si. Puithiam Hnaṭuan 17:11 ah Moses in a simmi cu, "Minung nunnak cu thisen ah a um ih nan nunnak hrangah biakṭheng parah sualkhuh thawinak tuah dingin thisen ka lo pe hai zo. Ziangahtile nunnak hrang ih sualkhuh thawinak tuahtu cu thisen a si, tiah na sim pei," a ti. Second 23 tinin kan taksa ih thisen hi a her ih kan taksa ih hnawm um lo dingin le bal lo dingin a tuah. Kan taksa ih thuthup mak zet a simi a si ih, zohman in kan thisen umtu dan hi an thei thluh thei lo. Cule kan zatein thisen hmangin pehpar awknak kan nei thluh. Midum, mirang, mi eng na si khale thisen hmangin kanmah thawn pehpar awknak kan nei a si. Paul in Pathian in hnamtin citin thisen pakhat ah in pehpar awter, a ti. Dam loin operation ka tuah ih thisen pek ka ṭul caan ah zo vek minung ih thisen ha a si ding ka sut lo. Thisen a si cun ka neihmi vek an si. Thisen hmangin kan peh aw hai ih a dam kan pehpar tinak khal a si. Adam le Evi in Pathian daan an bawhsiat ih theipi hnah in an thup aw tum. Asinain an thup aw thei lo. Pathian in ziang a tuahsak nan thei ko. Rannung a thahsak ih cumi hmangin a hup awter. Hi Eden hmuan ih cangmi hmangin sualnak khuhnak ah thisen a luang a ṭul ti kan hmu zo. Thukham hlun le thar zatein zoh thluh uhla a bang aw thluh a si. Kain le Abel ih thawinak an pekmi kha ruat hnik uh. Kain cu a thawinak a pek ih thisen a tel lo. Abel cu thisen thawn thawinak a pek tikah Pathian in Kain ih thawinak a hnong ih Abel ih thawinak a cohlang sak. Cutikah Kain a nau Abel cu a thik ih a that, mi that hmaisa bik a si. Cun Izipt ih zan ih thlengmi kha nan mang lai maw? Pathian in Izipt pawl thuṭhennak ding hrangah fa upa bik a that ding. Nan luatnak dingah tuu thisen sangka ah nan tat pei ih thil ṭha nan tuah ruangah si loin, milian nan si ruangah si loin, Kawhhran member nan si ruangah si loin thisen ka hmuh veten cu inn cu ka lan ding, a ti ih hi Lantak puai hi an mang ringring Lanta a si kha. Biakinn ah Bawipa zanriah kan hman ṭheumi te na ruat dah maw? Kan Bawipa Jesuh ih thisen khihhmuhtu a si. Cuih thisen cu cross parih a luangmi Jesuh ih thisen a si. Baptisma petu John a au ih, "Zohhnik uh, leitlun sual phurtu Pathian tuufano khi," a ti. Ziangah tuufano tiin a kawh? Ziangahtile cuih tuufano cu na sualnak ruangah cross ah thi in a thisen a luan ding ruangah a si. Leitlun sualnak hmuahhmuah a phur thluh. Cuih thisen cun tuizan rori khalah ziangvekin a sualnak khal a lo tifai thei a si. Thisen ah cahnak maktak a um. Thisen luang loin sual ngaidamnak a um lo. Tuzan ah na sual ngaidam na duh maw? Ziangahtile vanram na kai theinak dingah lamzin dang a um lo. Vanram luhnak ah na sual zate ngaidammi na si a ṭul ih cuih ngaidamnak cu Jesuh ih thisen thawn lovin a ngah lo. Jesuh ih cross par ih a thih veten a thisen luangmi cu Pathian in kumkhua thawinak hrangah a cohlan sak ih nang le kei ih thawinak pek ai ah a pomsakmi a si. Baibal in a siat theimi thil le ri thawn si lovin a siat thei lomi Jesuh ih thisen thawn tlenmi nan si in ti. Hlalar zet pakhat cu Maw Lungawi Ni, Jesuh in Ka Sual Tlenfai Ni timi hla a si. Tuphuan bung 12 ah ziangtin nehnak an co? Tuufano thisen hmangin a ti. Curuangah thisen luang lovin ziangti hmanin sual ngaidamnak a um thei lo. Peksal ṭul lovin Jesuh in in peksak zo. Italian mi pakhat an pianpi suai ih a tlennak dingah million 16 an dil. Cumi in hla lar zet pakhat a ra suak ih tlennak hrang paisa pe hlah timi a si. Jesuh in hi tlennak hrang ṭulmi hi in peksak lo sehla runsuahnak kan ngah thei lo ding. Ngaidam khal kan si thei lo ding. Jesuh a thih tikah thinglamtah parah Pathian in mi zate hrang napi in a aumi cu ka lo duhdawt, ka lo duhdawt ti a si. Vancungmi hman in an zum thei lo. Mi 70,000 van ralkap thlahsak in amah runsuak thei ding rori a si nain a tuah lo. Pa ih duhmi tuah dingin leitlun ah ka ra, a ti sawn. A thisen kan sualnak ruangah cross parah a luanter. Himi tel lovin sual ngaidamnak a um thei lo. Pahnihnak ah Hebru bung 11 cang 6 ah zumnak lo cun Pathian lungton theih a si lo, a ti. Jesuh in a tuah dingmi zate cross par a tuah thluh zo. Tu cu na ti ding a um ve. Himi thu pawl in sim hnuah zumnak in pacang ṭha pawl Noah, Abraham, Isaac, Sarah, Joseph, Moses, nawhcizuar Rahab thu pawl in in sim. Nawhcizuar a si nain Pathian a zummi ruangah cucu a zumnak kha a tuahnak in a langsuakter. Cuti asile zumnak timi cu ziang so kan ti ding? Sualnak thuhla, thisen thuhla kan sim zo ih thisen suak lawngin ngaidamnak kan ngah hnuah zumnak a ṭul in ti lala. Ziangtin hi zumnak kan ngah thei ding? Zumnak timi thuhla hi ka lo sim fiang thei ka zum lo. Asinain hitin ka sim ding. Zumnak cu Pathian in a thu a simmi parah cohlannak a si. Hi Baibal ah vanrang thil pawl kan zoh ah kan ruahnak ih a phuan awknak pawl ah Pathian hi a phuang aw a si. Pathian thutak rin ngamnak, Jesuh rundamnak in tuahsakmi zum ngamnak pawl an si ih pumpak rori in Jesuh in tuahsakmi par ih ṭhum ngam awknak a si. Kan tuahmi parah a si lo. Vanram kai dingah tuah theimi zianghman kan nei lo. Jesuh ih rundamtu ah kan cohlan hnuah Khristian ka si ti kan langter. Asinain vanram kainak dingah minit khat hrang hmanah zianghman hlawhsuahmi kan na nei lo. Zangfahnak zumnak thawng rori run kan si. Kanmah lam a si lo ih Pathian laksawng a si. Culole kan uar aw pang ding in ti. Cuih kan zumnak cu Pathian hrangah kan tuahmi a si hrimhrim lo. Asinain cuih kan zumnak cun miding fel ah in cohlang sawn a si. Rundamnak ka comi hi zakhai hnung pakhat hman ka tuah ruangah le ka sinak ruangah a tel lo. A zaten Jesuh in tuahsakmi parah a si sawn. Cumi ka zum ih ka pomnak thawngin a si. Asinain hi rundamnak ka co hnuah minit tin, nitin ka sual hrim ih in runtu hrang ih ka tuah, ka ṭuan lo ahcun lole amah ka pehtlaih ringring lo ahcun zumnak thi, tiah James in a timi a si. Cun Baibal in zumnak timi thu hi thupek in a sim. Jesuh in zum aw a ti mai. Cucu thupek a si ih Marka bung 11 ah kan hmu. Cun John khal in himi hi kan zum ding le tuah ding a si. Cumi cu Pathian Fapa Jesuh hi a si, a ti. Hihi thupek a si ruangah Pathian in nang le kei thu in pe. Zum aw, zum aw, zum aw, cule rundam na si ding. Himi lamzin lovin Pathian naih, amah theihnak lamzin a um lo ih zumnak thawn lovin Pathian na pehtlaih thei lo. Curuangah zumnak in miding fel a simi cun amah thawn lala in hnangamnak kan nei a si. Rom bung 5 cang 1, zumnak cu ziang a si? Thuthang ṭha cohlannak, Pathian thu rinsan ngamnak, in ngaidamnak thu par ih zate ṭhum ngam awknak pawl an si. John Peyron thu nan thei dah maw? Hebrides ih missionary hminthang a si. A umnak ṭong a zir ih Pathian thu a let. Cuih caan ah zumnak timi thu hi an ṭong in a leh dan ding a ansan. A thla, a thla a liam hnuah voikhat cu a veivahnak ah mi pakhat tohkham parah hahdam ngaingai in a a taksa zate tokham parih ṭhum aw thluh a hmu. "Ziang na tuah?" tiin cumi pa in, "Tokham ah ka to hiahhiah men," a ti. Cu veten Peyton cun, "A khir ih ka thuhawlmi ka hmu ngah zo," a ti. Cumi zumnak timi cu Jesuh parih pumhlum ṭhum awknak a si. Cu veten hitin a let, "Pathian in leitlun a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun a pe. Cuih a Fapa parah a zatin a ṭhum aw ngamtu cu an siatral lo ding ih kumkhua nunnak an nei ding," a ti. Jesuh parih ṭhum awtu cu zate cu zohman sual thuṭhennak an tong lo ding. Jesuh parih a ṭhum aw ngam lotu cu sual thuṭhennak an tong zo, tiin. Jesuh parah pumhlum in na ṭhum aw zo maw? Lole na ṭhatnak malte tal na siar maw? Kawhhran na rinsan pang maw? Biakinn sungah hahdam takih colh men in rundamnak ngah ding na ruat maw? A si lamlam lo. Jesuh lawngah na ṭhum awk a ṭul. Cumi cu zumnak dik a si. Tuizan ah Jesuh parah na ziangkim ṭhum aw ngam dingin ka lo sawm duh a si. Jesuh le zianghman lo kom awk nun a si. A pakhatnak ah thisen luang loin ngaidamnak a um lo. A pahnihnak ah zumnak loin Pathian lungawiter a theih lo. A pathumnak ah cun keimah loin zianghman nan tuah thei lo. Johan bung 15 cang 5. Himi bung le cang sungah sabit hri le a rah thu a sim ih Jesuh pehtlaih loin rah ṭha a suah theih lo ti kan hmu. Zumnak thawngin Pathian fate kan si vetin ziang a cang nan thei maw? Thlarau Thianghlim kan sungah um ih amah cu Jesuh aiawhtu a si. Jesuh cu Pathian vorhlam ah to in a feh zo. Thlarau Thianghlim in pe ih leitlun ah a ra. Jesuh na zum veten na pumhlum ih amah na rinsan veten Thlarau Thianghlim nangmah ah a nung cih ih nangmah a lo hmang in Khristian nundan a lo zirh. Baibal sung ih bung thupi zet a simi cu John bung 15 thu hi a si ih tuizan ih a ratu zaten nan siar thluh ka duh. Jesuh kan pehtlaih dan ding thuhla a si ruangah a si. Grep hi Palestine ram ah a rah duh zet, uluk zet ih kilkhawi a ṭul, a ṭhang cak zet ih December le January thla ah a lawh tengteng ṭulmi a si. A hnge pahnih a suak ṭheu ih pakhat cu a rah zet ih pakhat cu a rah dah lo. A rah lomi hnge in a rahmi a siatsuah lonak dingah an tan ih meisa in an ur ṭheu. Jesuh in dungthluntu pawl a sim tikah hitin a ti, "Hrekkhat cu rah an suah ih duhnung zet an si lai ah a dang pawl cu ṭangkai lo an si," a ti. Khristian tampi cu rah a nei lomi vek kan si. Tuahnak tel loin kan ṭongkam lawng a ṭha. Mi pakhat in zumnak fek zet neimi ka si. Thungai zetin in sim, ti hrim deuh in in sim. A ngaingai ahcun Pathian hmai ih kan diknak hi rel suah a ṭul lo. Cu hnakin a rah, na rah suahnak in na langter ding a thupi sawn. Ziangvek rah a si pei? Thlarau rah pawl an si. Duhdawtnak, lungawinak, hnangamnak, zaidamnak, tuartheinak, hi rah pawl hi an si. Cumi lawngah Jesuh zumtu diktak an si timi a lang mai ding. Jesuh khal in a rahmi in zo a si ti nan thei mai ding, tiah a ti. Tuizan ra suaktu lakah Khristian tuahmi vek ih tuah nain nan sungmuril ah Jesuh nan pehtlaih lo ahcun nuntak um lo, ei ding um lo nan si ding. Hmantlak lo hnge sinak pawl tla cu pakhatnak ah Jesuh thu ngai dah lo tu sinak in a si. A pahnihnak ah Jesuh thu ngai tho, hmur lawng ih sim si in tuahnak ih langter duh lomi sinak kha an si. Jesuh cu na rundamtu in a cohlan veten na bawi khal a si ding a si. Na mit hrang, na hna hrang, na lei hrang, na kut hrang, na ke hrang, na bank account hrang, na sungkua hrangah na bawi khal a si ding a si. Ziangvek khal ih a pakhatnak ih na ret dingmi a si. Na hrangah a si ko lo maw? Lole, tan ṭulmi hnge vek na si sawn. Cuih hnge cu an tan lawng si loin an khiak ih meisa sungah an thlak, a ti. Baibal cabu danglam zet kan nei ih himi thuhla ka rel tam man lo. Asinain zumtu diktak sansau ih nung loin tawite ih a thimi tampi an um thei. Cumi cu Jesuh pehtlaih lo ruangah a si. Jesuh a pehtlaihmi na si maw? Jesuh pehtlaih lotu ha na si? Jesuh amah rori hman Pathian pawl dingin caan ṭha a la ṭheu. Jesuh nitin kan pehtlaih a ṭul ih caan khatte hman hlat hrimhrim thei kan si lo. Amah pehtlaih loin ziangtik hmanah rah ṭha a suah thei lo. Asinain amah thaw cun kan duhdawt lomi kan duhdawt thei ih a hmaika thawng cakmi pa hman zahngaihnak ka langter thei sawn. Amah ka sungih a nunnak thawngin ka parih sualnak a tuahtu ka ngaidam thei. Amah thawngin nuntak kan nei thei. Thukham Thar sungah Billy Graham Khristian nun in a nung ding ti a um lo. A simmi cu Billy Graham hlun cu thi in Jesuh sawn keimah ah nung ih keimah hmangin hnaṭuan dingmi a si sawn. Nitin amah ih ka pehtlaih ringring ahcun amai sinak lawngin thazaang cahnak le nunnak ka nei thei. Cumi cu a rah hmangin a sinak nan thei ding in timi a si. Thisen suak loin ngaidamnak a um lo. Zumnak loin Pathian lungawiter a theih lo. Keimah loin zianghman tuah thei nan nei lo in ti. Tuizan ah Jesuh na thinlung ih cohlang dingin ka lo sawm. Na sual ngaidam a si. Jesuh parah ziangkim ṭhum aw mai aw. Rundamtu in a cohlan lawng si loin na nun ah lal ah cohlang aw. Hi khuapi ih kawhhran ṭha bik ah na um tla a si thei. Asinain Jesuh na nunnak ah na thupi bik si a ṭul. Tuizan ah na umnak in tho awla hitawk ah ra suak awla Jesuh ka thinlung ah ka ret duh. Ngaidamnak co ka duh. Amah ka ziangkim ka ṭhum duh ti mai aw. Na ra suah ve tein thla ka lo camsak ding ih thumalte ka lo sim ding. Ca kan lo pe ding ih nan kir sal thei. Choir tla na tel men thei, lasak tla na si men thei, na thinlung rori ah Jesuh na nei zo maw? Ruat awla na duh a si le hmaiah ra suak aw, kan lo hngak a si. Tuizan ah hmun dangdang ihsi a rak thlirtu pawl khal nan umnak ihsin Jesuh ah ṭhum aw dingin na nun na hlan thar mai lo ding maw? Pathian in a lo hngak ringring lai a si. A thu kan simmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.